haino hailam sogon rokna ani pologo ang tabuk Agartala o thangnani ani bukrajok mani mokol operation khlainani tini engkai jodi no iko 9:30 10টা দিকে ও khlainani sajak doctor to engkai jodi no mokol operation success ongkha hangkai kifili phainai ang norok nai tongdi obossi Agartala lama tabuk to motamuti hamka jaga jaga simi kisa hamia ko haikono lama kolongma bike mani bismarok sawo hingke abono wanai to kata kisa thangoi teisi kifili phainen bagoi hingke iko tabuk thangnani nokni nokhoro nai tongo hingke emne to bhagobano surio ang ani bukrajokni mokol tini kaham kurung khaino operation ungthon hinui narabo jotono suri baidi guys rok ani bukrajokni operation success ungthon hinui
munu hutong khano kongkai
mairong baju songmani modumaloti khasa omo oboni songmani angosam baju songkobono hingkai tabuk mai je kiyogui mun mani oboni butui mai ni butui rana nango mai ni butui ran ya hingkai asuk mane thokmani kom tijer hai ngka ka mai ni butui o mairong ni butui abo rana nango butui ran ya hingkai thok yang o biryani ko mun khaim to chicken biryani sana ma hine pano sasoka bare samam balok kha tini hingke song nai mani ta hai pano dong tui rong ya tui jeng tui song mani to pano motamuti kaham nong kha mairong robo kiyo kha sombui to ni ja phongni simi sombui to ni mani mairong jeta kiyo goya kani kota bakai tabuk khe ani baba chicken biryani chai tongo iko bo hongkai chicken bo 2 piece 3 piece amsoro bara saya bo peda kisa hingkai te alu mosdeng hai bini favorite hi alu mosdeng botongo bini bo alu mosdeng bai bisi hamjago sanani thokjago iko ngai chicken botong iko bati o khana harka bo obo se mo 3 piece se kaisa 50 lakh obo hai chicken no hongkai bo peda simi hamjago hai pon bo chicken khaisao hingkai hai kom sata te koboni mangso rong kai to saya arok bo saya bo hongkai chicken no favorite chicken simi sao hai pon se 50 rok sa baya kun somoi kai bo peda hangka bisi hamjago chicken ni thoka baba biryani thok jaka thokana no hingke ang bosanai ani banta boy ko khurjak bono ano khori rikha hingke ang hingke obo ang to chicken hamjai bisi angkai ang hingka omui besi sanai obo koifol motor tei soyabin khai songjak angka obo bai sanai tapos sanai norong no baba sai punuk tongo bo khub thokjaka bo emne bo sana mu thongjago ano sasoka hingka ang tinisi songna hini song risu kisa menot nang bola biryani songna bo